Vondoag läs wie de Jeschicht Ons Voda siene Leew, Poat 1, jenomen ut Psalm 68, Varschen 4 derch 7. Laura kunn bloos nich schlopen. Äa Hoat wia sea schwoa un see kunn de Tronen bloos nich lenja bennen hoolen. See vesocht opp Stelles to hielen, oba meist fuaz wia Mame besied äa Bad. Mame säd nuscht. See hilt Laura bloos faust un leet ar hielen. Laura wist, daut Mame hield uk. Boolt kjeem Laura äare jinjre Sesta, Leticia, uk no äa Bad, un soo sauten see doa aula toop em Bad un proowden sikj om sikj to treesten. Wanea woat daut mol leichta woaren? fruach Laura. Daut sent nu aul een poa Moonat von dan aus Papa storf, un Menschen sajen aula, daut woat boolt leichta woaren. Oba mie späat daut soo, aus wan daut bloos schwanda woat. Jieda Dach bang ekj mie noch dolla no am. Ekj weet, woo du die feelst. Ekj feel mie krakjt soo, auntwuat Mame. Aules, waut ekj weet, es, daut emma wan ekj soo feel, daut ekj kaun daut bloos nich mea uthoolen, dan go ekj em Jebäd no Gott. Un hee jeft mie emma jenuach Troost un Krauft, daut ekj wada wieda läwen kaun. Well wie krakjt nu bäden, daut de Herr ons woat treesten un halpen, daut wie schlopen kjennen. Daut Bäden holp uk werkjlich. Daut dieed nich lang, bat see aula em Schlop wieren. Dän näakjsten Zemorjes haud Mame waut Niees to vetalen. Weet jie waut? fruach Mame biem Freestikj äten. June Grootmame phoned mie vondoag tiedich zemorjes. Ekj fruach ar een Stootje trigj, aus see nich wudd wellen komen bie ons wonen. Ekj mott nu jieda Dach opp Oabeit gonen un jie motten soo väl auleen sennen. Grootmame es uk soo väl auleen. Ekj docht, wie wudden ons kjennen unjarenaunda uthalpen un treesten, wan wie aula toop wonden. Laura un Leticia wieren sea nieschierich, waut Grootmame äare Auntwuat wia. See säd, see wudd wellich komen, säd Mame. See woat hia näakjste Wäakj een Dach aunkomen. See hauden daut de näakjste Wäakj sea drock met Grootmame äare Stow reed moaken. See freiden sikj, daut see waut Goodet doonen kunnen un daut see nich gaunz soo väl Tiet hauden, äwa Papa to denkjen. Aus Grootmame ieescht nenjetrocken wia, jinkj daut een natet bät scheena. Laura un Leticia wisten emma, daut Grootmame luad tus fa an, wan see no Hus kjeemen von de School. Daut wia sea fein, daut see nich soo väl auleen wieren. Grootmame vetald an uk väl Jeschichten. De Jeschichten, waut Laura un Leticia daut baste jleichten, wieren von äare Papa, aus hee een kjliena Jung wia. Wan Grootmame an de Jeschichten vetald, dan feelden see sikj, aus wan hee gaunz dicht bie wia. See wisten, daut Grootmame bangd sikj uk no äare Papa. Laura un Leticia, Mame un Grootmame wieren aula toop jebungen en äare Leew fa Papa. Grootmame vetald an uk väl von äa ieejnet Läwen. See vetald, woo schwoa ar daut jewast wia, aus Grootpapa wia jestorwen, un woo see haud Troost jefungen en Gott sien Wuat. See haud een sea gooden Wajch, an aule Dinja to halpen, daut wan äare Papa nu uk wajch wia, see hauden doawäajen noch väl, fa waut see kunnen dankboa sennen. Mame haud eene goode Oabeit. See wieren nu aula toop un kunnen sikj om sikj treesten un Moot toospräakjen. Un see hauden eene goode Kjoakj voll Menschen, waut an sea methalpen deeden. Oba daut jratste un baste, wuafäa see kunnen dankboa sennen, säd Grootmame, wia, daut see hauden noch emma een Voda, waut an aula sea goot wia. Papa haud väl Leew jehaut fa an aula, oba Gott, äa himlischa Voda, haud noch eene väl jratre Leew fa an aus irjent een Mensch kunn haben. Siene Leew wudd niemols een Enj haben. Hee wia emma met an. Wan see daut sea schwoa hauden, dan haud Grootmame emma eene Bibelvarsch reed. Een Dach, aus see aula toop hauden de Bibel jeläst un toop jebät hauden, säd Laura: "Aus Papa storf, dan docht ekj, daut veleicht wia Gott nich sea fein. Ekj kunn daut nich vestonen, wuarom hee Papa hia wudd wajchnämen. Oba ekj weet daut nu, daut Gott es doawäajen een sea leeftolja Voda. Ekj bang mie noch sea no Papa, un ekj kaun noch emma nich vestonen, wuarom hee hia soo haustich wajch must. Oba ekj weet, daut Gott leeft ons un sorcht fa ons. Grootmame haft mie sea jeholpen, daut to vestonen. Wan Papa hia uk nich mea es, wie haben doawäajen ons Voda siene Leew." Froagen: Feelst du die noch mol auleen? Es doa irjentwäa en dien Läwen, waut doa wajchjetrocken es ooda jestorwen es, un du bangst die sea? Wie wudden daut jleichen, wan wie niemols schwoare Tieden hauden un wan kjeena durf wajchtrakjen ooda stoawen. Wie weeten, daut en dise Welt haft de Sind väl Trubbel un Noot jebrocht, oba wie weeten uk, daut Gott haft eenen Wajch jemoakt, woo wie kjennen fa de Eewichkjeit bie am em Himmel wonen, wua aules emma woat scheen sennen. Hia opp de Ieed hab wie noch väl Trubbel, oba wie haben uk emma siene Leew, un hee vesprakjt, hee woat emma met ons sennen un ons leiden un fieren, gaunz bat wie em Himmel sent. Hee es ons leeftolja himmlischa Voda. Toom utwendich lieren. 5. Mose 10, Varsch 18. Hee sitt no daut Rajcht fa de Weisen un de Wätfrues. Un hee räakjent de Framde, dee hee de Elend un Kjleeda vesorcht. Gott es ons himmlischa Voda. Sea dankscheen.